Basi watukufu wa Ikomori kamili, kawaida mori hale riko rahambiana, maklare para nafasi ritsoja vani, jer hadisi wana baadhi wa mahadisi. Rimio Mungu wakiwashashi tsena siku ya leo. Bona mwambiani mane wakati unu vani, lazima orikera hibungudza zi barnamaji zatru sikenunda, ile wantru ri warongodza hususwani wa Komori, washinde wazidunge. Vo rijua mane kawasina i crédit déjà ya ushinda waridunge, wala kawasina i courant ya ushinda washarge zi téléphone. Fa ima, mwana vavo kesi, wasiwasali ya kesi ridéranger, ila repara nafasi rifanye mahadisi yatsoka o mashashi, ne washinde wadunge ya mahadisi kamgwa wendzi. Salamu alaikum, mtukufu Yusuf Suleiman. Narikaribu watukufu, rikaribishe na wanyawe, rije rihadisi. Wana baadhi, wana ntrongo, vani watsoka o na tanafu na wasi kamgwa wendzi. Wadzamsona mba siku ya leo rila ribaruha zi plasi kawaida zatru zile rikao rahika. Leo ra harimwa barnamaji wa zangina. Mwana wa Adam, assalamu alaikum. Alia, assalamu alaikum. Narikaribu watukufu. Narikaribu, rikaribishe na wanyawe, ripartage mipango yini, ritie na j'aime, ritie na cœur. Zintrongo zo nkone mwamwambiani zo watukufu, zo ntrongo komba ne zina tafsir. Wamu mwambiani dahari vani, harimwe mipango yangu yini, ne katsi mwambiani mba ne naripartage. Iyo de hukamba ne rive bandza, wantru kawasi na wasi vani wakati unu, washinde wadunge waja ukamwa wendzi. Mtukufu Haidar, assalamu alaikum. Na neka ritia zi j'aime, ritia na zi cœur, vavo rizivilia wantru wako waje wahizimenya, ili sishinde ramwambiani zo kamgwa wendzi. Himida Said, assalamu alaikum. Narikaribu watukufu, narikaribu rikaribishe na unyawe. De ahumtsa hani kila mtru ashinda ngia vani wakati unu wapartage mpango, ile wantru kawasi na wasi vani washinde wadunge wajao. Arisitowa silisha mwana nusu dakika vavo wantru wangie, wakati wo rijue randise barnamaji watukufu. Ukaribisha wanyao wangie. Kamara Ali Omar, assalamu alaikum. Narikaribu watukufu. Narikaribu, rikaribishe na wanyawe. Ripartage mipango ile rive bandza, wantru kawasi na wasi vani, washinde wadunge waja ukamgwa wendze. Be mengoni vavo neka ritia zi j'aime, ritia na zi cœur, vavo rizia wantru ko waje wahizimenya kamgwa wendze. Abdou Said, assalamu alaikum. Nusu dakika tsena vavo watukufu, ile rijue randise barnamaji. Amada Said, assalamu alaikum. Narikaribu watukufu, narikaribu. Naam, arisandise barnamaji watukufu na vavo neka wanyu mwangia mushindi mupartage mpango mutsova bandza wantru wangina kawasi na wasi vani washinde wadunge waja ukamgwa wendzi. Amina Abda, assalamu alaikum. Kwezi watukufu wa Ikomori kamili, wekomba ne de mjipara umoni moni mwa Ikomori. Wekomba ne de mjipara harimwe intsa ne ntsa za dunia. Wekomba ne de mjipara harimwe ya mabehewa ya izi lopitali za mbali na mbali, za ndrani na za mwendze ha utsaha dziro. Rimiliana Mwezi Mungu, Mwezi Mungu ambeni nguvu za mwili, no umuri, no nono, na afya, na mali, na swiha, mshinde mregeze famille zanyu ha uharaka kamgwa wendzi. Wekomba ne de mjiparo harimwa ya mabehewa ya iziva za Komori, Ngazidja na Mwali na Ndzuwani. Rijomba ne mufungwa ha uharamu, be rimiliana Mwezi Mungu tsena raha, Mwezi Mungu amjaalieni mubuliwa ha uharaka, mshinde mregeze famille zanyu kamgwa wendzi. Kwezi wababa, kwezi wamama, kwezi wananya, wahuu na mabeya na watiti. Wekomba ne de mudunga wakati unu, na wekomba ne de mtsojo mudunge baanda vani. Amani, no salama, no wokofu, no rehema, no mwendeleni juu lanyu kamgwa wendzi. Siku ya leo, hamara ngina, tsipvendze nije pvanu nije nihadisi wa mna wanyu. Harimwa wana mahadisi, watsoka washashi. Marudi hali namwambiani. Be ni mio Mungu mba watsoka na tanafu na wasi ne zinafusi zatru, be ne ntsi yatru ka Mngu apvendze. Watukufu, siku ya leo tsina mada mbili, de nazivinga pvanu bo elo mba tsimwambiani mbane, wakati unu risipvungudza zi video zatru kasikenunda, ile wantru walo Komori, walo na taabu za i courant, na taabu za crédit, washinde wadunge na djao mipango ordeni. Nukta ya handra nilo nayo pvanu, watukufu, ritsodja rihadisi geste naiona harimwa libavu langu, bavu la Suswani, harimwa isiwa sha Ndzuwani, harimwa libavu la Domoni. Tsono geste yafanyiwa pvwe zuzi, labda ile de dimanche au samedi. Ritsodja ritala zuzi inukta iyo. Ima inukta ya pvili, yalekeana na actualité ilo ntsi wakati unu, yalekeana na ini irongolwa namba hari uchaguzi. Shizungu wantru rongowa vote. Ritsodja ridjitambuke tsena umoni pvapvo rambie wantru. Tukufu mwananyangu Bolt, assalamu alaikum. Ritsodja ridjitambuke umoni pvapvo rinyese wantru zo komba ne de rielewao, ne zo komba ne de ridjuwa. Bila ulatsa wakati risingia harimwa mada yatru ya handra, watukufu, marudi hali namwambiani ba tsitsaha video zini zikenunda, ile wantru washindao, walo Komori, washinde wazidunge wadjao. Donc mana siku ya samedi au dimanche, neka tsisi trompé, tsiono pvutiwa barnamaji, pvutiwa post harimwa site ya tsi, wale de Domoni Inter, au de Domoni Culture, tsi, mba hari uministri, waziri wa économie, unarongolwa na Mustafa Hassani, atowa fourniture scolaire harimwa i collège, non, harimwa i l'école primaire, samahani, mwa école primaire ya Domoni, Elbavu, Domoni, na pvanu pvorongolwa Bweladungu, na Nganzale, na Utsa, na Salamani, na Limbi, labda na midji yangina ilo harimwa secteur yo, watukufu. Donc mana, narielewe rabu zimbane i geste uyo. Wasiwasi ali arishukuria. Aripvoshea na marahaba. Na umia Mungu mba na ntrongo ridezini nasikeza idumu pvapvo na pvapvo. Be, wabe. Moni pvapvo pvwa masuala, watukufu. Na iyo masuala ilo mbane muhimu, iko mbane wantru ruwasi lazima ridjidjise. Na pvapvo ntsijo yeleha masuala yani pvanu, tasawari mba ntsotowa na baadhwi ya majawabu, be niyelewa mba na wanyu, watukufu mundongo pvanu, tasawari mba mna majawabu yayo, zaidi rana wami, au tasawari mba introngo nijo yeleha pvanu, tasawari mba mtso yelewa mangavu tsena rana wami. C'est que riwona harimwa post yatiwa pvapvo mbane waziri wa économie Mustafa Haji, Alhaji, angiwamba Haji, Alhaji Mustafa Hassani, atowa fourniture scolaire harimwa école primaire ya Libavu. Tsinyesa pvanu mba geste rezo wasiwasi ali arikuzishukuria. Be masuala ya mayili. Est-ce que pvanu zi fourniture zini mtru azitowa de Mustafa Hassani, Haji Mustafa Hassani, au de waziri wa économie? Yo masuala mayili ya tafauti. Est-ce que nisidzisa pvapvo ala watukufu, pare rielewana fete, pvwa hanu ntsaho nije. Est-ce que zi fourniture scolaire zini mtru azitowa de Alhaji Mustafa Hassani, au de waziri wa économie? Na pvapvo ntsijo djaledza. Na hika de Mustafa Hassani datowa zi fourniture zini. Moni pvapvo pvwa suala, au pvwa masuala yangina tsena ridjidjisao. Zimpesa zini zilawa hapvi, zini zakotowa zi fourniture scolaire zini? Zini mpesa zahe, poshoni hahe, au zini mpesa zalawa hapvi? Yo masuala ya wantru komba, wantru ndo wasi lazimu ridjidzise. Ripare na masuala. Ripare na majawabu, swamahani. Mana, kaitsojwa ka harimwa wakati rudo nu ruone ntrongo ilawe tu hawani wowo ishuke. Ruwe zi rendelee, mana ributolwa fourniture scolaire, non. D'accord, rishukuriya, riboshiya na marahaba. Be naridjidzise ya masuala ya Maore yayo. De Mustafa Hassani, Alhaji Mustafa Hassani mtukufu, au ini de waziri wa économie? Na hika de Mustafa Hassani Alhaji, zini mpesa zahe zalawa poshoni hahe, de mshahara wahe, au zini mpesa zalawa habi? Lo suala la handa watukufu. Fa imma masuala ya daya dunga utsena babu nami nsija nayo. Na hika unu de waziri wa économie, nimwambie waziri mba, waye tsi waziri wa Domoni wala wa libavu la Domoni. Waye waziri wa Komori, wa Wakomori. Na hika gesture de yo akuifanya de Domoni, non. Yo kaisina tafsiri tsoko yonse. Rakolinda rijue mba ifanya na Mtsamdu, na Sima, na Nyumakele, na hari na Mbadjini, na Mitsamihuli, na habi ho, hari mama, na Mashiwa, na hoho, babo ratsoyelewa. Be neka ija lifanya le Domoni, babo na wantrongo. Wedele shizungu rirongoa mba ne ya anguille sous roche. Lo suala la handa harimwa umbao. Fa imma wa suala langina tsena. Est-ce que suala lisha babo, est-ce que waye de ministre tutelle irako mwinda aja towe fourniture scolaire? Mwenye we dhwamana iyo, waye urongolwa ministre de l'éducation. Be rahimona ntrongo de zini, inele rielewa mba chacun fait n'importe quoi. Kapsita mtru ajote hazi yahe. Ile shinzwani shatru rongoa mba, ari mpunde mpanda mwalayo. Kula mtru akujivutsa tu wontsa para. Non. Daula tsi de halo. Mujikiri mba mkurenga dhwamana, mtru na assume dhwamana zahe. Sila we mtru bana nda na para ntrongo ya ntru. Yo dele riwono mba ari mwadaba wa Azali Fatihu. Weda atsaha diriger i production, wahika ntrongo ya production, weda ndo sinyao, wahika ntrongo ya économie de Fatihu, wahika ntrongo ya. Non, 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 wo msadjadja. Mustafa rambiye, rambi tsaha rijue Alhaji Mustafa. Alhaji, Asaid Alhaji, rikutsaha rijue. Ifedha ile watowa ifourniture, rishukuriya, be zile mpesa zaho poshoni. Au zile mpesa zalawa habi, ede ntrongo ritsoha rijue. Na neka zile tsi zaho, mpesa zile tsi zaho, ifedha ile tsi kayalawa poshoni haho. Wawe tsi do ministre concerné wa igeste ile. Rako mwinda de ministre de l'éducation, rikie mba ni haho hatowa fourniture scolaire. Parce que mwaheri tsankandriya tu mwahidaga mwahenda, mwafikiri mba ne bale, mwaifanya halini babo wasiri kumona ni mbari babo wanyu wantru kamwe, non. Iyo tsi de compétence yaho. Neka ile ntrongo ya sirikali, rako mwinda de ministre de l'éducation aja ifanye. Na imwe ifanya Domoni, na rijue mba yendisa Domoni, ikwenda na wahanu wangina, ikwenda Nyumashiwa Mwali, yende na Mbadjini Ngazidja, yende na peu importe. Be ile de babo, rielewa mba ne ile, Alhaji Mustafa, rielewa mba ile mengoni mwa zi corruption zirongolwa nao. Parce que na rielewa na fete watukufu. Corruption, yo iheya na qualité nyengi. Yo corruption, yo wiki yo iheya na qualité nyengi. Donc, ka kwari ba maeletseo ya introngo ele Mustafa, rielewa mba inde système murumio wanadamu, wanyu wanyu murumiwao, mje murumie na wantru wabaki untsini hanyu. Be wasi halini bo, kila rahiwone geste ile, kaka mwari wa maeletseo. Ritsoja rihe bani rimdénonceni. Kaka mwari wa maeletseo ya introngo ile. Ritsoja rihe bani, mana ini rifanyo, ini kerifa mba kumteza nsheri. Ile muri benulie situation, harijue mba bani rila habi, rikwenda habi. Kamtsojua mwajatia wahanu marigogora tu. Non, wasi wajinga. Rikuyelewa hale murumiwao, bali na hale mtsaho mje murumie. Karisi mwana wa titi. Mustafa, wao kujua rabuzi. Wami tusiro ngwa mshwangena. Wami mtru mura na wawe, donc kutsojua waja jongler harimwa mwa système mtiti. Ni muyele wao kamwe halandrao. Na vavo mengoni vavo wami nimwambiani vani mba, mwahimo fanya ntrongo. Au mwahimo rambia ntrongo. Na muyelewe mba ne mongoni vavo, harimwa ulemengu unu, au harimwa emiji. Wa wantru ulo mba ne kawasina ankili na wanyu. Be ungoni vavo tsena, waona wantru walo na ankili sawa na wanyu. Be kangayasiya na vavo, umoni vavo, wana wantru walo na ankili na wanyu. Zo catégorie ntraru, na zo catégorie zo ntraru, za umoni vavo, harimwa wa Komori. Vani, ridzaliwa, rienshi, risoma, rikuelewa sawasawa, au wa mtru aelewa zaidi ra na mnyao. Donc, kamtsojua wanyu mwarumiwa, bali mwajatsaha mwarumia na wantru wangina. Ritsoka vani rahini dénoncer ni. Rirongowe zo iko mba ne mzifanyao mba kasilingana na mwendeleo. Yo mengoni mwa ndro geste rizishukuriao, naam. Naam. Be lazimu murive maeledzeyo. Tobinga na zintru mwajarifutia tu halo mwara mwambiani kamwe mba avavo yo kiri. No, kayakiri. Rikutsaha rijue zinzila havi, zijajeje. Transparence yo ikiyao de yo halo. Tsonda para shintru to mtukufu Michel, assalamu alaikum. Tsonda para zunza ntru wakusijua mba zihibwa, au zerendwa ni zila havi wajanga to wajafuta kwa marengo. No, no. Mana vale na rielewana vete watukufu. Sirongo ma Mustafa mwidzi, no. Be tso joke mana para zintru zahibwa vano, parce que vale widzi. Raula hiba, raula jua mashinshi hibwa bashirume, wo pia wo wa ma complice. Sarongo ma Mustafa mwidzi na rielewana vete. Be ndrongo mtru kusijua vani, hala mtru tsaha ijue mba ini ya, jon mba ini ilajeje, ini ya ho, ini wazima uvola, peu importe. Be ke itsojua kamba ririone zintru zabingwa toja zavutswa fourniture scolaire, zijajeje, zindeni, na wakati iko mba na weitsi da lazimu ike mba ne, weitsi de ministre tutelle we ntrongo ini. Lazimu rijue mba ila na deni, ila havi, ijajeje. Mwanadamu lazimu akena libiswara lo halo, ajidzisa masuala. Est-ce que mbo jovola shintru, ungamba ni mbatu, nyangu si ujovola ni mbatu. No, no, tsi de halo. Watukufu. Lo suala mengoni mwa masuala rakotsaha rimdzisa yo Alhaji Waziri Asaidi Mustafa Hassan, rikuvenza ripare explication. Mana simwambiani mba wasi alini kamtsoja mwafanyana mageste wa shuhundrini vavo ramkubaliani mba, ulaka vale, wakataka vale, afanya ntrongo, ahedza. Non, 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 non. C'est pas comme ça. Namraledze zino musifanya, mazimu kusifanya, zikula mbinguni de sukao zila havi. Vavo de risoni makinishao. De ujore kat mari atoa msanda, atoa fourniture, zila havi. Zijana deni, zini vula posho nahe, zini zila sirikalini. So, yo masuala, na wantru rudwasi, lazima ridjidjise masuala rudia yo watukufu. Tsimwambiani watukufu makarisa video ini kenundra. Abo risingia mwe mada vili. Iko mbayo mada muhimu halisi. Watukufu risingia de harimwe mada ya wantru wani, wakombane nyangu ina mfumo vani riwono wantru wachacha, jemba ri wa vote za kabili, au Athumani Mzulufu, unu rimwira Athumani Magondwa, arahiri tine électoral hiro antini corps électoral, zangu tovundrwa hewo, ari prépara na vote. Wakati rishuo mbane vote nyangu 2016, bon, nyangu maha yavira, c'est vrai. Komori toujours vote zo zika mbigini mbagana. Be harimwa maha ya minane ya mwiso ini vani Athumani Mzulufu arenga zidhwamana, kapsita vote, bo jerongo mba ri kwenda fanya vote. Be mengoni wavo, washikao sha wanafiki, riwaono bwezuzi, watsanganyiha, wahirana, wajahiri, mbari, wantru waja kentsi wake moja, wantru waja pange wa hali ya humkabili Athumani. Rambie wa Komori. Walo vani warivulishia uno watsoja warivulishia. Mamru dunia, wasi karisi ho ya humwambiani. Be nsi ngi vuta mwana hadisi wa shi dunia. Rasomwa wakati awa ya dini, wakati rakasoma harumwa madrasa. Ari Ibilisa. Sirongoa, na relo fete sirongoa mba wantru wale waka vale, wale nde Ibilisa, no. Risoma hadisi, mba ari Ibilisa. Aye mwojo mbaibu mwanadamu. Suku zo hoho. Mana Ibilisa na relo rabuzi, unu labda hale ramsoma olini djini. Be waye mwojo mbaibu mwanadamu, wejo djigauza pia zisura. Wakati wejo djigauza ka mwanadamu rudo wawe, wakati wejo djigauza n'importe où il ashinde ahugabili. Basi wantru wani. Rimwambiani, rijo mwambiani vani. Waringia falsafa ina maha mine mitsanu vani, nyangu 2019. Waringia falsafa ya kutsoka mba neka kula siku washe wahiri zaini. Be bwanu yakatumba mpaka deini ya bwe zuzi ya 2024, ini ya janvier 2024. Wakati wakojo préparer ini. Ni mwandiseni rabuzi mwando no obo je préparation. Yaani mba i opposition ya Komori. Mwando no kasho sha korongolwa na ari Union de l'opposition. Ere buza madzina hota ijate para bwahanu kaste, ijate kata sente. Ta ija mwiso ni vani, ya mwiso, ika Front Commun. Be wani wavinga ushetwani, o maibilisa wani. Wavinga ushetwani, suku yoho bo wakojongia, wakotsaha wajangie, wajatsampwe wantru. Mana na mjomba, shetwani hengia bwahanu, mtukufu mwanyangu Fuadi, assalamu alaikum. Shetwani hengia bwahanu, weka kana ntu yangina be hutsampua. Basi wantru wani, bo wakojo tsampua wantru. Ya handra waja nayo, wajamba, naribuze lidzina. Nde bre mwalimu Zimba ne dahala ya. Wajamba naribuze lidzina ile rikena nguvu rishinde rimkabili Athumani. Shi lidzina lazima ritini mba, baanda pvwake Front Commun, naringedze na mwana ntrongo vavo ile rikena nguvu ritie élargi. Front Commun élargi. Mengoni vavo wantru wengi warongoa mba hena mbauhe mtrongo mtru wo. Ene katsi simba ntrambo tsi hale vani. Tsiono émission yaka vavo ya wanatsa wa Front Commun. Mba ye suku yangu suku wa mwana mtru ono wako mwiha. Wajamba naritsampue na mbauhe mtru wo. Be? Wajamba ne, lazima urendre harumwa ezi vote. Ok. Front Commun wambia mba ne wasi objectif yatru. Karisina vote, objectif yatru pange namna ya ushinda rimtowe Athumani Mzulufu. Sabu wajabaki vavo, Mzimba ne kaumu ya heta wavuru bavu, wavuru mtru, labda uwaili au wararu walana. Mengoni mwa orazida. Be hale mtru akioze hadisi, na hale rielewa, vale mtru avenza ntrongo, weka jiyenga. Yo bila shaka, au na vale mtru vavo anambie kinyume. Marahaba mwanyangu, mwanamshe wangu tswana waswili vani leo, assalamu alaikum. Tukufu Jamila, assalamu alaikum. Ahala bu mtru, wananyangu, mwanadamu avenza ntrongo weka jiyenga. Impossible, c'est difficile. Ntrongo yoyo, namtsahe swafi umuntru, namtsahe na swafi ne kozi. Be mwanadamu avenza ntrongo ha iroho yahe, ne yakini yahe, weka jiyenga ntrongo yo wala kajihalifu. Na mtru ayenga ntrongo, lemenguni vani watukufu, weka jivenza. Wa unafiki. Ntrongo mbili zo wananyangu, nisimusiani nayo, kila mtru aisike mihono mili. Na msike fete ntrongo yo nimwambiani yo, mwanadamu avenza ntrongo ha yakini yahe no moyo wahe. Mwanadamu kajivenze ntrongo yo. Ufundi wangu Haji Hatwabu tswani havana tsumu yakinishani ni kazo ntrambo nenzamba. Mwanadamu avenza ntrongo ha umo wahe. Weka jiyenga. Yo ndziro zo avilo kana kuiyenga be, we uiyenga ha ukusuriha ka, donc kashindi yenge ntrongo yo. Na mwanadamu ayenga ntrongo ha yakini yahe, omo wahe. C'est impossible ya ushindo hipvendza. Wa muhimu na kutsaha ipvendze, moni pvapvo na mtunde wa Komori, wananyangu be zo ntrambo de zilo moni pvapvo. Yo de le shizungu, wenye warongoa hypocrisie. Donc, yo de ntrongo ya para wananyatru wani wa Front Commun. Ma pvapvo do pvanu mwambia mwananyangu Rashid amba, la udjeli kweli aka mwana wa Front Commun. Leo katso hima hireme Front Commun ini, be mana rielewao leo, tsi wono ntrongo yani inswadikishao. Mana pvale ntrongo ile weka paro epvendza. Labda kwaifanya, haunyesa wantru, hauzunguha, je sais pas quoi, be tsi elewa mana labda kaparo epvendza. Donc, umwani pvapvo do pvanu nidjoregeya opvo li suala watukufu. Wantru wani leo, wadja panga ntrongo yangina mba wakutsaha ri waramene wantru, kuhira wantru wadja hadisi, wapange namna ya wandrowana na Athumani. Be umwoni pvani, wantru wale wahiro wantru mba wantru wande wahadisi, wao waka hunu. Wao waka hunu do wadjivura wandra dzahule wandra fanya shao shikao. Pvapvo wanyu mwandra hoho. Kamtsodjuwa mwarihira de wasi mba ridje ho djeri, wanyu de mwaka hunu. Kamtsaha wantru wadje wahadisi. Wanyu de lazimu mudje hunu mdje rihadisi. Be moni pvapvo, na muyelewe na tsena mba ne, wa wantru warongoa mba ri, mkudjadje zine karaka mana pvo de djondza, non. Narikaliana radhi watukufu. Wale wandra hule, rivurana, rihitilafiana de mana wandra hule. Pvapvo, kawatsodjuwa waregeya hunu, neka radjuwa sha watowa wandra hule. Usidje wantru pvanu wadje rongoa mba ri ta karisina maumani. Rina maumani mana wari halifu. Rika hunu rako dai ntrongo mba ini tsuyo, wadja mba wo wakwenda hule mana hule de. Pvapvo do pvo hanu di problème ilo. Pvapvo wanyu huregeya hunu, na mdje mrambiye sha mbele hanyu hule mba ntrini. Mana rika hunu wanyu na wasi. Suala langina tsena watukufu. Do kamba mengoni mwa unafiki ya wantru wani. Mori de hali namwambiani mba, suku ile pvo wakodjo wazunguhe wadje wahade wantru. Wadja mba naribuzudze lidzina rihire Front Commun Élargi. Basi leo pvo watsahao wadje wahade wantru tsena, wapvingina dzina langina. Undo ule ushetwani ule nimwambiani wo, namdje mwone fete hadisi. Wadja mba kreni rikubuzudza. Narihire opposition unie. Pvani neka proposition unie, neka Front Commun, neka Front Commun Élargi, neka CNT, neka TNC, neka shozi mtsoshira, pvani problème ntrini? Amrambia problème yanyu swafi mati. Pvani tsi madzina yayo de yano, de yafanyao mba ndandrane na Athumani. Shindru shifanyao mba rikabiliana na Athumani riwane twabia na ntrendeyo. Kamtsodjuwa mwadja pvani mwadja mwahiri sukuma mba rinde rawane na Athumani, alors que nyuma wori kudjuwa mba ile de profit yanyu. Watukufu, leo nkumwambiani faraha ndzima ndzima ilo pvani leo. Leo ntsirombeni uliani faraha neuf ilo harumwa wantru wani. Ifaraha ya wantru wani shikumbishile mwashiwona shadjivura shandra hule. Wahira wantru mande wahadisi. Wale wantru wayelewa wo mba ne narifanye namna ini ne yezi ini ibaki Ngazidja isilawe. Wale wantru wayelewana. Samahani watukufu. Wale wantru wayelewana na Athumani, mba narifanye namna ini, ile yezi ini ibaki Ngazidja pvani isidjo paro lawa. Be, sho shirisikitishao, wa wananyatru wa Ndzuwani wakubaliwe inamna ini, warule wao harumwa libalwa lini. Be umwani pvapvo wakuyelewa mba, narikubali ha qualité ini rende halini, na wasi ripare matulaba yatru. Non, ça ne peut pas marcher comme ça. Pvapvo nyi wananyatru wa Ndzuwani. Parce que wanyewe wa Ngazidja wani walo harumwa likumbi lini, wani rikuwayelewa objectif yao. Wani wantru wa fonction na Athumani Magondwa. Wani wantru wa combinewa na Athumani Mzulufu, unu rimwiro baba Lukumani. Ile objectif, yezi ibaki Ngazidja isiparo lawa. Na pvapvo do pvahanu ritahadharishao. Wanyu wananyatru wa Ngazidja mulo harumwa likumbi lini, musukumiwa mba mwende namna ini, ile muko reconduise masiwa yani yanda tsampuhe. Parce que yo de inconvénient, yo de conséquence, Wasi wasalia wodo wa anu ruonewe ajali. Wantru wani. Wani warule wao wakati unu, bali warenga ona wananyatru wa Ndzuwani, wahiwa Mbobine, rielewa amba wananyatru wa Ndzuwani, wayelewa wo zintrongo zini ziprépariwa vani, be wajambia amba ne, na hika rikwenda halini, ne wasi ripare matula baya tunarendelee. Vavo do vwahanu wa dunia wasi wasalia, ritahadharishao. Parce que rielewa amba ne wantru wani, amarangina. Wantru wani wadécidé amba wakufanya halini, baanda ivwe zuzi, wanda walo mvalidé ya Athumani Baba Lukubani, baanda vwe zuzi walo mvalidé ya Athumani Mzulufu zivote ze présidentielles, waelewa amba ne lazimu waja muhensi yena assemblée yahe, ile yajua continuer. Yele hale wayelewa na watukufu. Msikie wantru waja vani waja mwambiani botsi. Zini ntrongo ziprépariwao, Athumani atracé ichemin yahe, ayelewa amba lazimu andre halini, be lazimu apare na wantru wajue wamhalalishe, wajue wambitse, ajue atracé nzia yahe andre, mana lazimu Athumani ayelewa amba vani waya komo, be lazimu apare système ya ukamba ni ajicouvre inafsi yahe ne famille yahe. Donc, système ya ukamba ni ajicouvre waye ne famille yahe, lazimu afanye taratibu ya usho kamba ne umwana mwadaba wahe ule, dajo arenge irelève yahe. Na iyo ketsojua yaka hali yangina watukufu, na hika kavira harumwa inzia ini. Donc, lazimu apare wantru, wajue, na wantru wa udedeni, do kaumu ya wani, kaumu ya wani deni Maître Mzimba, na rasidane kaumu ya. Donc, nimwambieni mana mru dunia, wanyu nkuja ajali ye masiwa yani. Malgré tout mba ne wasi wasalia, kartso kura célébrer mbani nafasi, artso wana ta jusqu'à notre dernier souffle. Ne ka ntrongo zirishindi, wawo zirishindi. Be ritso wana ne volonté yanyu. Mana wanyu kama mshina Mwezi Mngu. Kamsina nkilira na wasi, labda ka nkilira na sawasawa. Welewa, labda kampara vwahanu, mpara sho baha mrumu yezi, yo bahati. Be kamsina nkili mba murizidi, mba mtsojua, muridzamie, murivirie nsongweni, mwangamidze masiwa, na mahaizi nafusi zanyu, au mjambie amba ne moride hale mutsashiwao, mba yezi baki de Ngazidja isende harumwa zisiwa zasalia. Wasi wasalia kartso baye hanyo raruwazi. Soka vane rehe mwambiani na humdungani hambio. Tongu sila tsaji vanu watukufu. Nambie kakula mutru, kakula Mkomori, kakula Mkomori ayelewao, awajambia amba Komori lazimu ike Komori, ayelewe mba mru dunia wantru tsi de wani. Wari jongle kira handra, wari jongle kira vili, wakuyani wakuta wari jongle tsena ini kira raru. Be vwahanu mkasi wayelewa, vani wakusika mba wao do walo na nkili. Ok, d'accord. Wakusika mba ari ini de shaubaha shahuwana na Athumani. Watukufu nsimwambiani kweli yalala vani. Leo Athumani amaizi mba ne, Athumani Mzulufu, amaizi mba ne, zezazi étape presque pia, aisha azivira. Ini mengoni mwe ze étape za hwisa za. Imwe ona yakabili vani badameso. Ini de étape ya hwisa. Donc mengoni mwe étape ya hwisa ini ntrongo ya prépariwa vani. Mengoni mwazo nsimwambiani vanu watukufu. Muyelewe fete mpango mshili hale wa préparewa. Harumwa kaumu ini muyono yapangwa vani na Abdou Soefo na Mzimba na wao. Mba wakwenda harumwa vote. Ini tsimwambiani mba unde mpango wa mwiso wa Athumani ya hujo mwa halalisha umwana wahe harumwa yezi. Tsimwanyisani na lifoto na hale harilo na zirenseignements. Ishikao sho shapangwa vavo sha Mzimba na Abdou Soefo na wantru wahe. Mutsokia vutsola wa baadhi ya wantru vavo watsoka makandida. Vutsoka baadhi ya wantru wao, walo vavo watsoka makandida. Na harumwa na mwanyu mujuwao fete watukufu. Mba Athumani, we kasina vote na mtru, mtru na mwafanye zivote hoho. Be mwisoni unu atsoja mwambie deni Idrisi mba wantru wapara zivote de fulani na fulani na fulani na fulani. Yo di kawaida. Yangu 2019 di hale vulo. Basi harimwa mpango unu wapangwa pvani. Harimwa suku zija video zadunga pvapvo ntsozifanyao. Ntsoja nimwambieni deni na deni na deni na deni. Ndo watsokao makandida harimwa ishikao sho. Na deni na deni na deni nde watsoparao. Yaani batsi ndo watsoparao. Wo ndo watsonomewao. Wo nde mndru baba Adani Athumani Mzulufu, atsomwambia Idrisi. Wo nde katsurongoa Athumani Mzulufu, wo nde mwana he unu, mwadaba unu. Wo nde atsomwambia Idrisi mba nde fulani na fulani na fulani ndo lazimu wapare. Donc, wao nde watsorengwao harimwa lijumba la mavulenge, lini rakolihira mba jumba la wanabonge. Mara basa nilitransforme habe. Litrende jumba la mavulenge, jumba la mavulenge ne zinyamara. Donc, kutsorengwa baadhwi ya wandru, sijua mba wane au watsanu, umengoni mwao, yo ndo pvahanu mtsoja umuone feti. Mwambiani watukufu, namvulishe feti na weni nimwambieni ba. Namvulishe feti watukufu na weni nimwambia pvanu beni mtsoja muione. Na pvapvo ndo pvahanu mtsoja umuone feti watukufu. Mana ntrini? Harimwa wandru watsorengwao, watsonomewao ne lijavi, mawao maopoza mba wapara zivote za législatives zini. Vote za maveke. Wutsokamba ari no président wa assemblée yo, atsolawa harimwa opposition. Yo nde feti yo mwiso we zifeti. Déjà wakati itsokomba harimwa wandru watsorengwa pvapvo watsoka ma minoritaire. Na mwelewe feti ndo ngwani mwambia pvanu watukufu. Déjà wandru watsorengwa pvapvo watsoka ma minoritaire, watsoka wengi watsanu halo, katsozidi. Wengi watsanu, tsamini mba watsozidi. Wao nde watsoka ma minoritaire assemblée, be na wao nde watsoka ne présidence ya assemblée. Wo nde mkongwe zintrambo. Yo nde itrongo yapangwa tu, tsimwambiani ba harimwa zintro, harimwa wakati ujao. Wanyangu wa Salma Jidi twana shabana. Assalamu alaikum. Harimwa zintrongo zapangwa. Tsimwambiani mana harimwa zi renseignements rilo nazo. Harimwa wandru wani, shikao sha Mzimba na Abdou Soefo shini. Pvwa wandru pvapvo watsonomewao, watsokao harimwa mavulenge watsendao habi hunu, Hamramba. Wengi ni mwao watsoka watsanu. Tsamini mba watsozidira na pvao. Be na ndziro, mwiso we zintrambo, wao watsoka ma minoritaire, be na wao nde watsoka ne présidence. Donc, namdjidise mba pvapvo, baanda walo ma minoritaire assemblée, wakufanya jejeta wakena o président assemblée. Manyisano mba zini, ntrongo zapangwa watukufu. Msipare wandru waje pvanu waje mhadani. Tsimwambiani mba wandru wani wakupanga, wafanya, basi rikupanga, rikudzama rijua. Wakudzama, wapanga, basi rikudzama rijua. Donc, yini mengoni mwe zintrongo zapangwa harimwa introngo yini muyono pvani. Watukufu msikie, msikubali mdje mwambilwa ntrambo. Donc, yini mengoni mwe zintrongo zapangwa. Yaani mba warengeledze halini. Ile je ukamba ne, waja buzudze constitution, je kamba ri assemblée, nde wa demande i changement ya constitution ini Athumani Mzulufu aifanya 2019. Waja buzudze tsena na ile waja zungu hentsi ya pvapvo, tasawar, d'après les renseignements, utasawari mba buje buzudziwa ntrongo pvapvo mba ne premier ministre nda lazimu arenge intérim en cas d'empêchement. Na mdunge fete ntrongo ini nimwambiano pvanu watukufu, tsimwambiani mba wandru wani wakupanga, wakudzama wapanga, wasi rikudzama rijua. Ne ntrongo ya handra mtsoyonao. Ntrongo ya handra mtsoyonao, wakati itsokao mavulenge wani waisa wafanye ntrongo iyo. Wutso convoqué wa ntrongo ya hubuzudza, tijua référendum. Be jitihadi wandro nazo pvani, tsimwambiani watukufu. Mengoni mwa zintrongo wandro nazo, wakupanga hukamba ari, yo nde ari, Be raha ika yalawa fete fete. Ntsoja nimwambiani vani. Wakupanga hukamba ne, uta uprésident, ari, uprésident lazima avotewa na mantrini, na mavulenge ya wandru neho. Wo ndo mwiso wa Ikomori watukufu. Uprésident, ari lazima avotewa na madéputé. Iyo mengoni mwe mipango yao wajo nayo. Donc narike ashiri watukufu, be tsimwambiani, parce que narielewe watukufu mba ntrongo zini zendro vani, ini système ya ukamba ne, baanda ya maupeu Athumani, ayafanya Athumani Mzulufu, ne zindziro, na huwa wantru, na hufunga wantru, na hudukua wantru imihono, na zitambu pia zijisha Komori, akuzunguha nde protection yahe. Be protection yahe, kasiona na ndzia yangina, katsi nde mwadaba wahe unu nda ashino mprotéger. Mwisoni vani, ina takdira ni mfumo mili vani, harimwa renseignement rakaipara. Harimwa renseignement rakaipara. Be rikutuhumu mba ne, wenyewo nde warejeter i projet, baanda i hadisi yalawa fiti. Na vavo ntsijo mwambianiyo. Watukufu, mwadaba wa Athumani ule, mwadaba Fatihu ule, mwadaba wa Athumani ule. Ikamba ne harimwe mifumo yijao, akolindwa Farantsa vani, wajo atwalie inamna ya ukamba ni arenge yezi. Mana wanyewo waelewa mba bahe vale basi kapvatsi shwara. Introngo iyo ika ipangwa no ika iheya. Mtru aitowa fiti, tsi mtru wangina, ndo waye mwadaba uwo. Na wasi rikuyelewa ha mara ngina mba ne, isirikali nilo hunu, Ulaya hunu, utasawari mba waka tayari ya wahufanye ntrongo iyo. Mba wapange inamna ya humtowa mauri hali ya ijiri, habi huleha Idriss Déby, ule nde habi. Huleha Idriss Déby. Exactement, ntrongo yakojo pangwa nde namna ile. Be tsielewa, au rielewa tsena mba, mana wani hunu, wairejeter i projet, c'est que hadisi ilawa, na mtru tsi mtru wangina nde itowa, nde waye mwadaba unu, ambiayo wantru, mba harimwe mifumo yijao, nitsoja Farantsa, hahujo twali ntrongo fulani, fulani, fulani. Wafarantsa vo wajua mba hadisi yo ilawa, hutasawari mba ne labda waizi, parce que ile yaijiri, hadeni hule Idriss Déby hule, hadisi ijiri, ivo nde yashavenua mba vale ndo wani, Macron na wantru wahe ndo waifanya. Mana, comment se fait-il mba ari Macron nda alawa, ando tawalisidza wo mtru wanu wafanywa coup d'État, wala kavafanywa vote. Anda mtawalisidze tu mwana wa Idriss Déby comme ça. Donc, wasimamia wairejeter, yo nde rielewa. Wasimamia warejeter hadisi. Vo mwana wa mwadaba unu aitowa, kashina igarder ta ya ijiri. Yo nde imana rielewa umba ne, utasawari mba ne labda, hadisi wenyewo wairejeter, mana waka iprogrammer, wamwambia lawa ye hadisi, makolindwa hunu, be waja towe hadisi ta yashilwana, utasawari mba wenyewo wakwenda na hurejeter hadisi. Samini mba itso twatse na ndziani, mana rijua, ridénoncer. Samini mba Mfarantsa, atsokubali, atsosubutu, arenge risque yo, afanye ntrongo yo, vo rashinda raijua, raidénoncer. Na vani, rielewe mba ntrongo nde iyo, yo mengoni mwa dhuluma, yo nde imana, Mwezi Mungu akomtasababia, wala nde Tchad. Mwananyangu Fuadi sona nambie bana. Nde Tchad, ijiri, hadisi yo ijiri nde Tchad, ha Idriss Déby. Umwana wahe, mwana umwabahe arenge dhwamana. Be riwono na siku ya pvili, Macron anda mtawalisidza umwana comme si, sho shika shamba sha bahe. Pvale Tchad ile ya bahe, wo bahe afa, pvale mwana arenge yezi. Donc, ntrongo iyo, yako préparé wa ije ijiri Komori. Falakini bo mwana bahe ule, atowe hadisi ta rejua, utasawari mba vani, wani hunu Macron akona na hujiécarter ne hadisi. Isije ikamba ne ndo waye nde aja, nde jo mtia untrongo. Parce que rielewa mba vani halini, za Israeli zile ne ziwasama ntsingoni Farantsa vani. Tsiwono hadisi yatiwa harimwa ze réseaux sini vani mba waporter wa plainte wena Attal na ule hurwa deni de la journée, si je me trompe pas, de la journée, waporte wa plainte harumwa CPI contre crime de guerre, tsiwono harumwa ze réseaux zi. Donc, tsielewa mba wasimamia la, wakwenda mbiwa djito dzena iyo, isidja ya wasama tsena. Ile ya idjiri Tchad nera haka ya watsuha. Donc, ubo ihadisi ni yalawa. Na mwada bahe ule, mwada ba wa Athumani ula ito watarekia. Arasimamia radjerongoa pvani, utasawari mba wakwenda mbio waizie watukufu. Nikuzia pvani siku ya leo na humwambiani mane, karsimia Mungu, wadeha le Séjourné, werongolwa Séjourné. Attal na Macron na Séjourné. Waporte wa plainte CPI contre crime de guerre ya zindrongo zini zidjiriwa Palestine. Mana wasaidia no kawala wakawasizi ya usaidia zindrongo zo. Tsiwono wejana au wejuzi harumwa ze réseaux sociaux, mba waporte wa plainte. Ne hadisi yo. Donc, wawo de mana nielewa mane, ya Komori ini tahale wakwenda mbio wa ipréparer, utasawari mba wakwenda mbio wadjipuka manside nazo. Arikumia Mungu, bera haka arisijua. Umbeli mbeli babo risojua, ne kari mono mwada bahe ule waswili hunu. Na weda azitowa hadisi taraspar. Wezi watukufu. Nisizia i video ini siku ya leo, na umwambia mba mbeli mbeli babo, ritsoja rimwambieni. Tsimwambieni mba ne, ntsoja nimwambieni pvani ya madzina ya mwashika wowo babo. Mwashika wowo amba wo nafiki babo mba wana vote wando nazo. Besi, so maana nimwangedze na ntrongo moja watukufu. Babo mwando moja tu wonizie. Wana système ya werumia mba ne. Na bado wanu ntsojo mtsesaniwo. Omwa juste mwa hadisi wa humtsesani. Harumwa slogan werumiao. Harumwa slogan ya werumiao, vuti avete mwanyangu Fuad. Slogan ya werumiao wantru wani ntini. Ari politique ya chaise vide. Yo kaya paro ramener wantru pvahanu. Hadi ya ntsese na mtsera watukufu. Ari politique ya chaise vide. Yo kaya paro ramener wantru wani. Be ntrongo yedalao. Ntrongo yedalao wantru wani. Pvani de i chaise uyo tu kayisi. Watukufu. Ta i chaise uyo, Komori. Ta i chaise uyo, ne kayisi basi weje ke vide. Yo de mkomo wa wantru wani. Ari se politique ya chaise vide. Est-ce que déjà de i chaise ya ba? Est-ce que Komori we politique? Déjà, slogan werumia ari se politique ya chaise vide. Zo ntrongo mbili watukufu. Politique ya chaise vide yo kaya paro ramener wantru wani. Be déjà Komori, kapsi politique. Na yo de kweli, narambiane zi kweli. Sike bandra ya dana. Weje paremba, te i chaise uyo tu kayisi, bali weje ke mbari, i chaise uyo kashisi, basi weje ke mbari sha vide. Bayi wantru wani we motsa watie wantru harumwa ufitina no unafiki wao. Ari chaise vide, kamlishi. Kamlishi ndzijo mwengia pvani mwembia wantru ntrambo. Watukufu risizie video yo pvani, ritsojari ngetse na pvani siku ya ngina. Rimwambieni ntrongo za ngina be wantru wani tsimwambia mba karitsoka ba nafasi. Neka mwono warishindi, be na mwelewe mba ne, yo de masiwa de yajo tsampu hao, parce que mwami mwambiani pvani mba ne, 2021 le rakamba nayo, ile tsi date. Ile contrat rava nayo wasi wa Komori. Mori di hale rava na contrat ya 2026 ya Mwali. Zile contrat, zile kazitsojua zazimiha. Na pvani mengoni mwa zindrongo wantru wanu waro na umbio mwashika wa unu. Unu waelewana na Athumani mba ne lazimu wauwe i 2026 ile, mba ne 2021 ile ne 2026 ile lazimu wazuwe. Na zile kazitsojua zafa, il faut passer par là. Komori karitsojua ra avancer neka karapvira mlongoju. Mndru kajingia ndrani neka kapvira mlongoju. Donc karitsojua ra avancer, il faut ripvire mlongoju. Ripvana miadi 2001 ya tournante. Riro rifanya cycle ya handa. Ikomo. Babo kamna umoju za ntrongo. Ako lazimu ra makati ramalidza i cycle ya handa ile bo ya koma. 2016 ribuzu de kamwe babo. Be wanyu mja mrenge, mja mwandrisa cycle ya pvili. Babo i cycle ya pvili yo wanyu mrumu maha 10. Babo Athumani na wanyu mnoshto unu washubi ubidisa unu mwafungiana bani. Kamtsojua mwajazima histoire yo. Ifo Wandzuwani na Wamwali warume rabuzi yao maha 10. Mana rielewa mba ne système ini yabingwa bani. Moshikumbi wa Shingazidja unu waelewa mba hujolinda maha 20. Ibo waja wanahane buke Mngazidja tawale, yo itsoka nundra. Babo lazimu waja dobele se umoni babo buke ntonge ngina. No, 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 no. Tsi de halo. Karifika na mba maha 5. Be mngwene babo muja mungedza mba maha 10. Babo na mkerathi. Rahipara isuku yatru. Arisijua mbe tsoparo ketsokoma. Be na mtafadhali risija ramana. Ondzuwani warume yajo yao maha 10. Au wahanu ritsorenga wane karenge de meso babo rikuhasibu mba maha 8 rume yajo maha 8. Ne karenge de mwahani rikurumia maha 9 rume yajo maha 9. Faso murenge 2016. Tahupara basa bani, bani rikujondisa mwaha wa 9. Yonisa mwaha wa 9. Babo karirenge leho. Kuzorumia de maha 9 yatru ile ri Wamwali warumie maha 9 yao. Ne karirenge de mwahani. Kuzorumia maha 10, rumia Wamwali warumie 10. Kamtsojua kamba rindisa deuxième cycle. Wanyu mkujorenga mrumie maha 10 wasijerenge miraru. No, no, no. Arikaliana radhi umoni babo. Ubo mwakubali, wanyu mwashikumbiwa mba maha 10, rikenda maha 10. Karisimia Mungu yende ta 2029 weyo mana babo mrumia maha 13. Na mwaherenga maha 13 iyo, toja renge wajo yatru maha 13. Au Mwali waja warenge yajo yao maha 13. Msije mwatsongeza na shatsampua ya masiwa yani hantu nga Shimalambe. Odo bo hanu nizia wa video ya leo ini watukufu na mwambiani, mba ritsoja rangia bane rambiana tsena ntrongo zangina, sakotsa video ini kenunda, welo mba ntrongo rambiana bani de wasi wa Komori, na wantru walo Komori wana ushashi, wezi nshida, na zinafasi ya ushida warunge, taupara babo zijama na wandzani, wassalamu alaikum, ritsoonana tsena wakati wangina, maa salam.